Ih norm naaiv mbuo mienh 12 hlaax, 12, maaih ziouc nongx liuz gorngv norm ziangh hoc cuotv daaih. Nyei hnoi mv baac gorngv deix liuz, gorngv gau maiv nangc nzengc, bungx ndortv dien yiem mbuo nyei Tin-Hungh mbuo nyei waac, mv baac tov zuiz ninh mbuo lungh zaangc. Liuz wuov zuqc hnoi gorngv taux mbuo nyei jauv, bungx ndortv ninh mbuo nyei ziangh hoc mingh, mv duqv napv daaih bun mienh camv dauh dauh hiuv ninh mbuo ziangh hoc, mbuo singx zaangc nyei ziangh hoc, mbuo bungx ndortv ninh mbuo singx zaangc ziangh hoc mingh liuz, ninh gorngv yie gorngv maiv bungx ndortv ziangh hoc mingh mv nzengc nor, yie ndorm yie daaih aengx dorh norm mingh bun ninh mbuo, bun ninh mienh muoz, bun ninh fun-faqv naamh nyouz, mv gorngv yiem njiec norm deic-bung Ziouv Dingh oc, mbuo mienh nyei zih hlaax saeng-hmz oc. Liuz hnoi mbuo zih hlaax saeng-hmz mv baac dongh naaiv mbuo mienh nyei 9 mong, nduoh dimv naaic mbuo zuqc taux nzoih. Taux nzoih daaih bun sum buov hung nyei jauv, zipv nzoih ninh mbuo koi wuic nyei jauv njiec daaih. Liuz zuqc hnoi mbuo dangh mbuo 10 mong nyei dorngx mbuo baac mingh 11 dimv, 10 mong 11 dimv liuz ziangh hoc, mbuo zipv ninh mbuo bing-soqv, ninh mbuo buang waac mbuo ga'ndiev baamh gen, Tin-Hungh mbuo, Koiv-Hungh mbuo, Mba'ong Hungh mbuo, Nyutc Daaix Lingh Hungh, Kuv Fing mbuo yietc zungv, ninh mbuo njiec daaih, zipv mbuo, gorngv wuov, mbuo nyei gorngv wuov ninh mbuo bing-soqv bun njiec bun mbuo ziux gunv ziux goux mbuo ga'ndiev baamh gen mbuo baamh mienh. Liuz mbuo gorngv wuov 12 fingx, Iu-fun, Iu-faqv, Iu-fingx, mv gorngv yiem njiec norm deic-bung Ziouv Dingh, mbuo haiz liuz, mbuo daaih yiem go yiem fatv, mbuo daaih mv taux dieh norm deic-bung nyei mienh muoz-doic, meih mbuo yaac oix zuqc zipv jienv dongh norm hnoi oix longc ninh nyei bing-soqv, ninh nyei njang fing njang soqv ziux gunv mbuo, ziux goux mbuo cuotv sienh in sienh fuix. Ninh gorngv wuov Tin-Hungh fing, Tin-Hungh soqv, njang fing njang soqv. Ninh gorngv tengx mbuo goiv yienc baac dauh zinh ziux hoc bieqc ninh mba'hnoi lunx jauv ziux mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Hoz hnoi benx fin benx doz. Ninh gorngv hnangv nor oc. Liuz se daaih tengx ninh zunh deix jienv naaiv mienh muoz-doic mv dungx la'kuqv. Liuz dongh ninh mbuo mienh nyei saeng-hmz, 9 mong lungh ndorm nziouv. Liuz zuqc hnoi aqv, taux naaic 10 mong nyei ziangh hoc mbuo baac mingh daaih 11 dimv mbuo aengx zipv ninh nyei, ninh mbuo bing-soqv aqv. Ninh mbuo bun fing bun soqv mbuo, ninh mbuo buang waac mbuo 12 fingx Iu-fun, ninh fun-faqv naamh nyouz, mv gorngv yiem njiec norm deic-bung. Dongh norm hnoi mbuo buov nzoih hung dieh norm deic-bung nyei mienh muoz-doic daaih mv taux yiem dieh norm deic-bung, meih mbuo yaac buov nzoih hung zipv nzoih. Liuz jiex daaih yie aengx gorngv taux ninh nyei jauv, se daaih gorngv hnangv naaiv ninh nyei ziangh hoc gorngv daaih bun mienh, bun ninh fun-faqv naamh nyouz. Meih mbuo haiz liuz wuov deix meih mbuo daaih taux, daaih caux jienv zipv jienv nyei fing-soqv, zipv Tin-Hungh fing-soqv, m'koiv luangh hungh nyei fing-soqv. Se daaih nor gorngv jienv naaiv bun meih mbuo mienh muoz-doic ninh fun-faqv naamh nyouz. Liuz caux ninh gorngv taux mbuo maaih mi'hongh nyei jauv, ninh gorngv longc siang-hongh aqv oc. Cuotv siang-hnyangx longc siang-hongh. Siang-hongh naaiv daaih mbuo zuqc hnoi aengx nqaeqv wuonh baengc nyei jauv, nqaeqv tin-longh baeqc maqv wuonh nyei jauv. Se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mienh muoz-doic dauh dauh bieqc hnyouv. Cuotv siang-hnyangx naaic tin-longh baeqc maqv wuonh njiec, ninh mbuo bun siang-hongh nqaeqv deix tin-longh baeqc maqv wuonh. Se daaih gorngv deix jienv naaiv, gorngv meih mbuo maaih wuov deix hongh, mbuo dorh jienv daaih oc. Dorh jienv daaih Tin-Hungh cetv bun meih mbuo yietc zungv ninh fun-faqv naamh nyouz, mbuo maaih mbuo diem jienv. Gorngv mv maaih wuov deix yaac se daaih maiv haih fungc zoux, mv maaih aqv se daaih zuqc dorh ninh daaih longc ninh maaih nyei Tin-Hungh. Mv baac se daaih nor gorngv jienv naaiv gorngv mienh muoz-doic yiem go yiem fatv wuov deix yiem dieh norm deic-bung nyei meih mbuo yaac mbenc nzoih, zipv nzoih dongh norm hnoi, dongh saeng-luoqc wuov hnoi mbuo naetv nzoih aqv oc. Naetv nzoih mbuo nyei biauv, saeng-hmz hnoi ninh bun daaih. Saeng-luoqc hnoi mbuo naetv nzoih biauv. Se daaih gorngv jienv naaiv bun mbuo dieh norm deic-bung nyei mienh. Liuz dieh norm gorngv wuov bun ninh fun-faqv naamh nyouz yiem njiec fiuv ziuh deic-bung, Janx-Laauv, Janx-Taiv deic-bung, Janx-Zei deic-bung mienh muoz-doic. Ninh nyei bun gorngv se daaih hnangv nor. Taux norm aqv siang-hongh nyei jauv, nzunc hnoi ninh jaax maaz oc. Ninh mv zeiz hnangv wuov mbuo naetv gaengh wuov, mv baac jaax maaz naetv, bitv zuqc i kuaaiv daaih jaax maaz naetv. Hnangv zinh hnangv ndau wuov naetv daaih hnangv longx baa nor oc. Se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mienh muoz-doic mv nzunc nyei hongh hnangv nor, ninh gorngv hnangv nor oc. Taux ninh mbuo saeng-hmz wuov yie daaih aengx gorngv video cuotv aqv. Duqv zipv ninh mbuo nyei fing-soqv, duqv zipv ninh mbuo nyei waac liuz, ninh mbuo hnangv nor njiec daaih koi wuic bun mbuo 12 fingx Iu-fun ninh fun-faqv naamh nyouz. Liuz yie daaih aengx yie naaic aengx gorngv mingh bun mienh ninh fun-faqv naamh nyouz dauh dauh hiuv. Liuz meih mbuo mv dungx la'kuqv oc. Yiem naaic se daaih jangx jienv. Nyei waac dauh yie aengx gorngv taux bun mienh muoz-doic ninh fun-faqv naamh nyouz, mv gorngv yiem njiec norm deic-bung ziouc dingh. Nyei waac naaiv ninh mbuo nziang nzoih oc, lungh zaangc ninh mbuo nziang jienv waac nyei. Dauh korv daaih nor meih mbuo gorngv duqv taux naaiv biaa joux waac caux juqv joux waac hnangv. Ninh gorngv hnangv nor, camv mv bun gorngv aqv. Se gorngv deix jienv naaiv bun mienh muoz doic gorngv haaix dauh dorngh gan naaic haaix nyungc nor, meih mbuo naaic duqv taux juqv joux waac hnangv oc. Yie se aengx gorngv deix jienv naaiv bun mienh muoz doic ninh mbuo nziang jienv waac dauh. Ninh gorngv Tin-Hungh gorngv yiem naaiv mingh nyei waac dauh naaic zuqc nziang jienv nongc. Ninh mbuo gorngv hnangv nor. Yie se aengx gorngv deix jienv naaiv bun ninh fun-faqv naamh nyouz, mv gorngv yiem njiec norm deic-bung ziouc dingh. Se daaih mbuo gorngv ninh fun-faqv, ninh gorngv wuov dauh dauh haiz liuz, meih mbuo ziouc daaih gorngv haaix dauh sienx wuov deix ziouc daaih ei jienv naaiv, mv sienx yaac mv benx hnyouv oc. Daaih hnangv yie gorngv nor, dorngc yie gorngv meih mbuo sienx wuov deix, daaih yie buatc yaac daaih dorngc mbuo buatc aqv. Yie hiuv yaac dorngc mbuo hiuv. Mbuo oix nongc ninh fingx-soqv yaac daaih dongh norm hnoi zipv nzoih daaih gorngv yiem go yiem fatv, mv dungx la'kuqv. Liuz sin daaih waac dauh, yie gorngv nzengc jiex mbu'naaiv, buang gitv meih mbuo yietc zungv 12 fingx ninh fun-faqv naamh nyouz. Gorngv wuov mv gorngv yiem njiec norm deic-bung ziouc dingh, maaih ninh nyei Tin-Hungh fing, maaih ninh nyei Tin-Hungh soqv, maaih ninh nyei kuv fing njang fing njang soqv, m'nqoiv hungh maaih m'nqoiv deic fing deic soqv ziux nzoih meih mbuo 12 fingx. Dauh dauh gorngv wuov dauh dauh yaac cuotv zienh nyinh zienh fuix, dauh dauh maaih ninh nyei Tin-Hungh fing ziux nzoih ziux gunv ziux goux mbuo 12 fingx Iu-fun Iu-faqv Iu-fingx, hoz nor bun mbuo benx fin benx doz. Liuz sin daaih dauh dauh yiem naaiv gorngv mbuo laaix zuqc mbuo mv maaih ziouc dingh daaih, ninh mbuo daaih yienc lungh ndiev hnangv naaiv. Liuz sin daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh muoz doic liuz haiz liuz mv dungx la'kuqv oc. Yiem naaiv mingh sin daaih waac dauh meih mbuo duqv haiz, haaix dauh haiz liuz zunh jiex yietc dauh, yietc dauh zunh jiex yietc dauh, liuz borqv jienv mbuo siouc nyuonh japc zaangv. Zunh waac nyei mienh borqv nzoih mbuo japc zaangv, mv bun mbuo maaih zei, mv bun mbuo maaih naanc. Yietc liuz cing gitv, yietc ninh biei gueix bun mbuo dauh dauh sin heng taux dauh taux mueiz, bun maaih njang fing njang soqv ziux nzoih mbuo douc waac nyei mienh. Mingh haaix bung haaix louc yaac cing gitv nzuonx yaac dauh dauh baengh orn, maaih nzoih Tin-Hungh fing, maaih nzoih Tin-Hungh soqv, buv nzoih bieqc mba'hnoi lunx nyei jauv. Ninh goiv daaih bun mbuo ziux nzoih mba'hnoi lunx, ziux nzoih meih mbuo buonv-sin dauh zaangc, dauh dauh sin heng, dauh dauh zueiz yaac orn, dauh dauh gorngv wuov fun-faqv naamh nyouz, dauh dauh yaac cong-mengh hmien liz guaih qauv. Haiz sin daaih gorngv nzengc mbuoqc naaiv, yangh nor jiex liuz jiex nor mbuo daaih maanc buangh saeng-hmz hnoi oc. Sin daaih gorngv taux baengc zingh jauv, gorngv daaih mbuo buonv sum naaiv mbuo lungh zaangc, saeng-nyeic, oix heuc mbuo gec saeng-nyeic mingh. Yie mbuo suiv saeng-nyeic, suiv taux saeng-hmz, mbuo lungh zaangc njiec daaih buonv sum nyei jauv, yie mbuo gorngv mbuo Tin-Hungh mbuo, kuv fing koiv luangh hungh mbuo, suiv daaih taux mbuo saeng-hmz oc, mienh muoz doic. Haiz liuz mienh muoz doic yiem naaiv yiem go yiem fatv daaih duqv taux deix, meih mbuo nongc fingx-soqv daaih zorqv jienv zipv jienv ninh fingx-soqv. Ninh gorngv, zipv ninh nyei tin-fing deic-soqv, zipv Tin-Hungh fing Tin-Hungh soqv, m'nqoiv fing m'nqoiv soqv, wuov kuv fing kuv soqv, njang fing njang soqv, ziux mbuo 12 fingx, Iu-fun Iu-faqv Iu-fingx, dongh mbuo mienh nyei zih hlaax saeng-hmz wuov norm hnoi janx วันที่ 5. Liuz gorngv daaih bun ninh mienh maanc baeqc fingx yiem naaiv fatv daaih duqv taux, meih mbuo daaih zipv jienv oix nongc ninh fingx-soqv. Ninh gorngv goiv joux yienc siang, goiv siang-fing yienc siang-soqv, ziux mbuo 12 fingx mienh maanc baeqc fingx. Ninh sin daaih hnangv nor gorngv, hlo faix, meih mbuo dauh nongc daaih zipv jienv. Ninh gorngv hnangv nor oc, jangx jienv mv dungx la'kuqv. Yiem go, mbuo daaih mv taux yiem dieh norm deic-bung, meih mbuo gunv buov jienv hung, dongh norm hnoi saeng-hmz, yie mbuo mbeu fing njiec mingh ziux meih mbuo, ziux gunv ziux goux meih mbuo, bun Tin-Hungh fing njiec mingh ziux meih mbuo. Yie mbuo yaac zipv mbuo nyei hungh in, mbuo m'louh hung, mbuo buov biauv-gorqv maengx duqv zipv jienv mbuo nyei hungh in. Liuz wuov nzunc hnoi mbeu fing njiec mingh ziux gunv ziux goux ziux nzoih meih mbuo, ndaam cuotv sienh ninh sienh fuix, wangc jiex jouc ninh wangc jouc fuix, ndaam cuotv gorngv wuov Tin-Hungh fing Tin-Hungh soqv, Tin-Hungh kuv fing Tin-Hungh kuv soqv, njang fing njang soqv, bun ninh bun mbuo dauh dauh 12 fingx bieqc mba'hnoi ndaauv ziux, bieqc mba'hnoi ndaauv, yiem mba'hnoi lunx jauv ziux mbuo njien-youh 12 fingx. Liuz meih mbuo haiz liuz, meih mbuo ei jienv yiem go yiem fatv, mbuo yaac mv dungx mangc faix yiem naaiv deix nyiec guoqv deic-bung mbuo yiem naaiv, gapv jienv hnyouv gapv jienv daaih zipv ninh fingx-soqv oc. Meih mbuo haiz liuz oix nongc, Gorngv maiv nongc yaac mv benx nyungc. Ninh fingx-soqv, yie mbuo jiu bieqc saeng-hmz wuov norm hnoi, jiu bun mienh camv baeqc fingx mienh maanh dauh dauh. Yie se tengx ninh zoux daaih bun jienv ninh mienh maanh baeqc fingx. Sin daaih haiz liuz hnangv nor gorngv jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh nyei jauv. Gorngv taux baengc zingh jauv, yie aengx gorngv taux baengc nyei jauv yiem naaiv mingh cuotv siang-hnyangx, baengc gauh camv loz, aengx nzuonx loz wuov loz-hnoi baengc zingh jauv. Loz-hnoi mbuo piu-yiuh jiex koiv wuom yiemx gan ndaam lungh daaih, mbuo oix zuqc houv nyunc, houv jienv jiex piu-yiuh jiex koiv nyunc, daaih jiex duqv wuov bung ziqc koiv. A'zanc mbuo aengx nzuonx wuov bung ziqc koiv liuz, mbuo maaih mv deix baengc zingh jauv aengx njiec daaih. Weic zuqc mbuo laaix zuqc mbuo mv maaih ziouh dingh ziouh fouv. Ninh mbuo Tin-Hungh gorngv mv maaih ziouh dingh ziouh fouv. Ninh mbuo oix yienc ziou yienc fouv, yienc daaih bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh Iu-fingx. Mbuo yaac oix zuqc aengx zorpc zuqc zorngc mienh mingh daaih zuqc mv deix baengc zingh jauv. Mv deix baengc zingh jauv, yie gorngv daaih bun meih mbuo 12 fingx. Loz-hnoi mbuo yiem gemh hlang, mv maaih benx baengc zingh jauv. Mbuo a'zanc mbuo njiec mungv dongc duang daaih maaih baengc zingh jauv. Liuz mbuo yiem naaiv mingh haiz liuz, Tin-Hungh gorngv heuc meih mbuo oix zuqc zorng-zuqv, zorng jienv meih mbuo nyei mienh ga'naaiv, mbuo mienh ga'naaiv. Loz-hnoi mbuo ninh mbuo zeix daaih bun mbuo zorng-zuqv nyei ga'naaiv, zuqv jienv ninh mbuo lungh zaangc zieqv duqv mbuo Iu-Mienh baeqc fingx, ninh mienh maanh baeqc fingx. M'daaih gorngv benx wuon benx baengc mv baac benx daaih heng nyei jauv, mv maaih hniev nyei jauv bun meih mbuo. Liuz meih mbuo haiz liuz, meih mbuo yaac oix zuqc buov hung zipv jienv. Oix zuqc gorngv wuov ndaauh zienh zoux ziouv, torqv hung gengx zienh gengx singx, oix zuqc gengx jienv ninh mbuo lungh zaangc nyei mienh njiec daaih goux mbuo ga'ndiev baamh gen benx mienh maanh baeqc fingx. Liuz maaih deix meih mbuo haiz liuz meih mbuo gorngv, baqv jienv ndie mv gamh nziex, mbuo baqv ndie ba'ganx mv gamh nziex maiv zuqc. Ninh daaih zuqc fih hnangv oc. Yie mbuox meih mbuo mienh muoz-doic, loz-hnoi meih mbuo haiz yie gorngv video cuotv, yietc baan ziex baan, yietc puoqv ziex puoqv aqv. Liuz bun meih mbuo 12 fingx, ninh heuc yie tengx ninh douc aac, yaac daaih zuqc douc bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Yie duqv buatc, duqv haiz, duqv hiuv, duqv taux, liuz zunh daaih bun meih mbuo mienh maanh baeqc fingx. Mv gorngv meih mbuo baqv ndie oix zuqc wuov deix ninh daaih zuqc fih hnangv. Meih mbuo mv baqv ndie mv zuqc ninh yaac daaih mv zuqc fih hnangv nyei jauv. Yie naaiv mingh mienh muoz-doic haiz liuz, meih mbuo oix zuqc zorng-zuqv nyei jauv, zorng-zuqv lui-houx meih mbuo siou-setv ga'naaiv, meih mbuo zorng daaih nyei maaiz daaih zorng-zuqv nyei ga'naaiv. Naaic loz-hnoi ndau mbuo zorng daaih benx fin benx doz nyei jauv, mbuo loz-hnoi mbuo Iu-Mienh baeqc fingx mienh maanh, ninh nyei loz-hnoi ninh zeix daaih bun mbuo zorng-zuqv nyei jauv. Caux nyungc ga'naaiv mbuo yaac mv zuqv ninh gorngv naaic gaax mbuo. Mv daaih maaih mv deix baengc zingh jauv naaiv, ninh mbuo sorn zuqc zorngc mienh, naaiv mbuo zorpc zuqc zorngc mienh, mv daaih zuqc mbuo Iu-Mienh baeqc fingx mienh maanh mv haih fungx zoux. Ninh oix heuc mbuo zuqv jienv mienh ga'naaiv, mv daaih ninh mbuo guaax lungh zaangc haih zieqv duqv. Liuz mbuo aengx torqv hung gengx zienh gengx singx gengx jienv ninh mbuo, ninh mbuo daaih njoux duqv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Hnangv sinx daaih gorngv deix jienv naaiv bun ninh mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv. Haaix dauh eix duqv zuqc wuov deix nzunc daaih ei jienv, eix mv zuqc yaac mv benx nyungc. Aa zanc naaiv mbuo buatc meih mbuo, yie mbuo mingh duqv camv norm deic-bung, camv norm laangz, camv norm ziouc fouv, mingh daaih buatc meih mbuo maaih deix m'jangc dorn, m'sieqv dorn, maaih deix nqox buov hung, auv yaac nzorng, maaih deix auv buov hung, yaac nqox yaac nzorng. Yie mbuo yaac buatc nzoih meih mbuo yiem naaiv mingh mv deix baengc zingh jauv. Aeqv, meih mbuo oix zuqc manc hnamv oc, mv deix baengc zingh jauv naaiv. Aeqv, samv jienv faaux, aeqv, seix jienv daaih bun meih mbuo 12 fingx Iu-Mienh baeqc fingx mienh maanh. Aeqv, meih mbuo haaix dauh ei duqv zuqc wuov deix, mv zeiz daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ei jienv ninh mbuo ninh cuotv seix, ninh mienh maanh baeqc fingx haih daaih gorngv benx ninh mienh maanh baeqc fingx. Liuz meih mbuo haiz ei mv duqv, mv oix wuov deix yaac maiv fungc zoux. Sin daaih yie se daaih buatc duqv haiz duqv hiuv duqv taux, tengx ninh zunh daaih bun ninh mienh maanh baeqc fingx. Liuz zinh hoz ninh gorngv mbuo mienh maanh baeqc fingx, ninh mbuo gorngv wuov, yienc gauh ziouh dingh lungh ndiev, mv maaih mbuo Iu-Mienh baeqc fingx, hlutv ndiangx-normh mienh benx maa mienh maanh baeqc fingx. Sin daaih gorngv jienv naaiv bun taux meih mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh oix zuqc hiuv. Liuz meih mbuo oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei jauv, ei jienv mbuo lungh zaangc Liuz mbuo gu'nguaaic lungh zaangc nyei jauv, mbuo daaih noic duqv daaih yiem naaiv baamh gen nyei jauv. Liuz meih mbuo gorngv mbuo baqv jienv ndie maiv gamh nziex aqv, mv deix baengc zingh jauv, mv zeiz hnangv naaic oc. Mv deix baengc zingh jauv yiem naaiv mingh meih mbuo tiux duqv jiex i nzunc naaiv buo nzunc mv nzunc, naaiv maaih 10 nzunc jauv, 10 nzunc wuon, 10 nyungc baengc nyei jauv. Yiem naaiv mingh aengx gauh seix jienv loz nyei jauv faaux. Mienh mienh muoz-doic gorngv janx-baqv jienv ndie ba'ganx duqv meih mbuo, mv zuqc baqv, mv zuqc buov hung, mv zuqc ndaauh zienh zoux ziouv. Yiem naaiv mingh mbuo oix zuqc ndaauh zienh zoux ziouv, buov hung gengx zienh gengx singx, m'daaih njoux duqv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Yie se daaih gorngv jienv naaiv bun meih mbuo dauh dauh. Liuz meih mbuo haiz liuz, meih mbuo se daaih oix zuqc ei jienv. Maaih ninh mbuo nyei lungh zaangc aengx bun ndie njiec daaih goux mbuo mienh maanh baeqc fingx, se daaih ei jienv ninh mbuo lungh zaangc zorqv mbuo gaeqv ndie nyei mienh. Da'faanh mbuo mv dungx zoux dorngc, se daaih njoux jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx, se daaih gorngv jienv naaiv bun taux mienh maanh baeqc fingx. Liuz aengx jiex daaih taux mbuo mienh nyei zih hlaax saeng-hmz oc, meih mbuo oix nongc ninh fing-soqv daaih yie gorngv wuov, ei jienv meih mbuo daaih zorqv ninh zipv ninh fing-soqv, zipv ninh njang fing njang soqv, daaih saeng-hmz wuov norm hnoi, janx วันที่ 5, zipv ninh fing-soqv, Tin-Hungh fing Tin-Hungh soqv, ninh njang fing njang soqv. Mienh goiv goiv 10 fing yienc baac dauh, Tin-Hungh fing Tin-Hungh soqv ziux meih mbuo 12 fingx. Meih mbuo yiem go daaih mv taux, meih mbuo gunv buov jienv hung, yie mbuo yaac oix zuqc zipv mbuo hungh in, beu fing njiec mingh ziux goux, ziux goux meih mbuo, bun fing bun soqv ziux meih mbuo. Se daaih haaix nor gorngv jienv dieh norm deic-bung nyei mienh muoz-doic daaih mv taux wuov deix, mv benx hnyungv mbuo buov jienv hung, da'yietv gorqv mbuo buov hung, gengx zienh gengx singx, ninh mbuo beu fing njiec ziux meih mbuo, ziux gunv ziux goux meih mbuo. Liuz nyei ndorm nyei dorc waac nyei jauv gorngv daaih jienv naaiv bun mienh muoz-doic yiem naaiv mingh. Ninh mbuo aengx cuotv mbuo nyei zih hlaax saeng-hmz. Mbuo gorngv norm-norm hlaax yiem naaiv mingh, saeng-nyeic gec wuon-baengc nyei jauv oc. Ninh mbuo gorngv hnangv nor seix jienv faaux aqv, mbuo zuqc gec norm hnoi bun mienh muoz-doic yietc zungv ninh 12 fingx. Haaix dauh gec duqv deix nzunc daaih ninh mienh maanh baeqc fingx, mv gec mv duqv yaac mv benx hnyungv. Yie se daaih ei jienv ninh gorngv, daam ninh waac ei ninh zunh daaih bun ninh mienh maanh baeqc fingx oc. Taux mbuo saeng-hmz liuz, yie mbuo yie daaih aengx ninh mbuo njiec daaih gapv zunv caangh laangh nyei jauv, caangh laangh mingh wuov douc nyei jauv. Norm hnoi mbuo oix gorngv haaix nyungc bun ninh mbuo lungh zaangc, ninh mbuo lungh zaangc zipv waac njiec bun mbuo baamh gen. Mbuo yiem naaic daaih mbuo daaih aengx zunh mingh bun mienh muoz-doic dauh dauh duqv hiuv oc. Nyei waac dauh, ih ndorm yie gorngv nzengc njiec mba'naaiv, buang gitv meih mbuo yietc zungv 12 fingx fun-faqv naamh nyouz. Yiem naaiv mingh, ninh oix heuc mbuo taux mbuo nyei siang-hnyangx wuov, liuz mbuo maaih siang-hungh cuotv oc. Mbuo mv zeiz hnangv loz naetv, mv nzunc gungh gangc aqv. Nzunc hnoi ninh nyei jauv ninh hnangv nor gorngv. Taux mbuo saeng-hmz, yie aengx atv video cuotv aqv, aengx bun duqv zipv ninh mbuo nyei waac. Ninh mbuo lungh zaangc njiec daaih ประชุม nyei jauv, yie duqv zipv nzoih yie daaih aengx bun cuotv bun ninh mienh maanh baeqc fingx mv deix baengc zingh jauv. Hnangv haaix nor meih mbuo duqv hiuv aqv. Liuz meih mbuo zuqc zorng mienh oc. Yiem naaiv mingh meih mbuo haiz liuz, meih mbuo siou-setv nyunc horngh, meih mbuo mv dungx dorh daaih siou, meih mbuo zuqc dorh daaih zorng-zuqv, zuqv jienv mv deix daaih, mv deix nyiex deix baengc zingh jauv, nyiex zuqc baac zuqc baac baengc heng nyei jauv, mv hniev nyei jauv bun meih mbuo. Meih mbuo zuqc buov jienv hung, gengx zienh gengx singx, gengx jienv zuqc mv baac ninh heng nyei jauv bun meih mbuo. Yie se daaih gorngv jienv naaiv. Meih mbuo eix duqv zuqc mv zeiz eix, eix mv zuqc yaac mv benx hnyouv oc. Ih ndorm nyei waac yie gorngv nzengc njiec mba'naaiv buang gitv 12 fingx, Iu-fun, Iu-faqv, Iu-fingx, dauh dauh yiem nongx. Nor jiex liuz dauh dauh maaih ninh tin-fingx deic sokv, Tin-Hungh fingx Tin-Hungh sokv ziux nzoih meih mbuo. Kuv fingx yaac bun nzoih njang fingx njang sokv ziux jienv douc waac nyei mienh, buv jienv meih mbuo yietc zungv 12 fingx, fun-faqv naamh nyouz dauh dauh yiem nongx.